Делан Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Абу ХӀурайрас дийцинчу цӀеначу хьадисехь, Муслима далийна ду иза: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Адам кӀант велча, боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Адам кӀант велча, адам велчий, цуьнан Ӏамал дӀа ма хеда цунах, цуьнан шайга Ӏамал дӀахеда цунах, кхо хӀума доцург, кхо Ӏамал йоцург. ХӀун кхо хӀума ду хьуна аьлчий, дагардина-кх Делан Элчано: «صدقة جارية», лелаш долу сагӀа, лелаш долу сагӀа аьлла-кх пайхамара. Хьо велчий а даже, хьуна хуьлуш йолу ял, хьуна хуьлуьйтуш йолу ял суьрташ яц АллахӀ Дала хьуна луш йолу ял, и муха хуьлу хьуна аьлча, ахь цхьа гӀу йоккхуш дакъа лацар, ахь хьуьжар еш дакъа лацар, маьждиг деш дакъа лацар, ахь бусалба нахана Къуръан делла ахь дакъа лацар, и Къуръан мел доьшу, и маьждиг лаьтташ мел ду, и хьуьжар лаьтташ мел ю, иза гӀу чуьра наха хи молуш мел ду, эцу чуьра къурд беш мел бу, хьуна хуьлуш йолу ял суьрташ йоцуш АллахӀ Дала иштта лелуьйтуш ду-кх и сагӀа. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, «أو علم ينتفع به», аьлла-кх пайхамара. Ӏилма шеца пайда оьцуш лаьтташ долу. Ахь Ӏилма Ӏамийнехь, цхьана бен ца хьехахь ахь и дӀа а хьеха, и Ӏилма лаьтташ мел ду, хьо велчий а даже хьуна ял хуьлуш. КхоалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, «أو ولد صالح يدعو له», шена тӀаьхьа витина, шена дика доӀа деш, шена тӀаьхьа дика доьзалхо витар. Цо доӀа деш: «رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». ХӀай везан Дела, сан дех-ненах къинхетам бе ахь, жима волуш цара соьх къинхетам баре терра бохуш, цо шена тӀаьхьа витина волу доьзалхочо дина долу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш ду, цундела шена тӀаьхьа дика доӀа деш доьзалхо витар а. И кхо хӀума ду хьуна пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа ца хедаш долу кхо Ӏамал ю аьлла. Шайга Ӏамал дӀахеда цунах, кхо хӀума доцург аьлла, пайхамара дагардина кхо хӀума ду-кх и.